Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom pheej tsoom ywg. Hnub no kuv poj Ntxawm Faj haj tseem los noj tshuaj tuag rau tus txiv neej no tes thiab. Ces kuv yuav los muab tham ib qho rau tsoom poj niam coj los mus ua kev kawm rau tsoom poj niam txhob ruam ruam es txhob mus tuag rau txiv neej tes li no thiab na ib tsoom phooj ywg. Es ho los koom kuv thiab seb kuv yuav tham tau li cas rau peb ua ib qho kev kawm na. Thiab kuv ib tsoom me phooj ywg, yog los lawm no ces tsoom me phooj ywg tshiab tsis tau tuaj nias lub tswb tsa lub taub teg no ces thov pab tuaj nias lub tswb tsa lub taub teg ua dej siab dej ntsws coj los txhawb siab txhawb zog rau kuv thiab kuv muaj zaj tshiab kuv tsoom phooj ywg thiaj yog tus xub pom xub paub thiab peb thiaj los sib koom tau los mus ua pheej ua ywg laug lub caij lub nyoog no ib tsoom me phooj ywg. Kuv los tham no ces kuv yuav tham hais tias tsis tsim nyog Ntxawm Faj yuav los mus tuag rau tus hluas nraug no tes li ntag. Tab sis tus hluas nraug no los raws li kuv muab tso los rau peb saib tag los no los kuj yog ib tug zoo nraug thiab mas ntshe nws thiaj tseg tsis tau thiab na. Tiam sis koj yuav ua zoo muab xav qhov zoo zoo hais tias tsis tsim nyog koj yuav los tuag rau tej tug tib neeg zoo li no txhais tes. Nws twb muaj poj niam lawm, nws tus poj niam uas ib txwm nws nyiam nyiam thaum hluas nkauj hluas nraug es nws mus coj los ua tshoob ua kos muaj muaj nuj nqis. Nws muaj peev xwm muab tso tau tseg tuaj nrog koj ua nkauj ua nraug. Yam li uas nws tsis paub nws tus poj niam lawm ces zaum no nws tuaj nrog koj ua nkauj ua nraug dhuav ces nws yuav muab koj tso tib yam nkaus li nws tus poj niam uas thaum ub nws tso thiab na, Ntxawm na. Nws yeej tsis muaj lub siab yuav hlub koj tiag tiag li, nws yuav ua raws nraim li nws tus poj niam xwb. Nws tus niam hluas nkauj txhav qaib txiv hluas nraug txhav noog ntag. Ua ciav nws twb muaj peev xwm muab tso pov tseg tsis nco li tsis hlub li. Ua txuj tuaj pom koj txawj khwv nyiaj es nws ua txuj los mus nrog koj khwv nyiaj noj nyiaj. Thaum twg koj nyiaj tag thiab nws nyob dhuav li uas nws nrog nws tus niam loj nyob dhuav ces nws yuav tsum khiav mus rau lwm tus lawm thiab xwb no mas tsis tas koj yuav mus tuag rau koj tus hluas nraug ko na, Ntxawm Faj. Kuv qhia hais tias peb yog poj niam Hmoob nyob rau lub ntiaj teb no, koj li zoo li hais tias koj yog ib tug poj nrauj lawm thiab no na. Mas kuv qhia rau koj hais tias ua neej nyob no mas poj niam mas txiv neej kuj tsim txom rau thaum tsis muaj tus txiv thiab na. Kuv qhia kuv rau ib tsoom poj niam Hmoob xwb os, kuv yog ib tug poj ntsuam, kuv tsis yog poj nrauj mas kuv qhia rau nej na, kom nej tawv taus ib yam li kuv no mas nej thiaj tsis tuag na. Mas kuv muab qhia los rau Ntxawm Faj mas nws tseem tsis tau tuag, tseem pom lawv muab coj mus cawm rau tom hoos maum lawm seb nws tsis tuag, nws sawv rov qab los no ces nws pom no ces nws muaj ib qho kev kawm. Thiab tsoom poj niam uas raug txiv neej daig pheej mus tuag no mas nej ua ib qho kev kawm na. Kuv no no mas kuv yuav muab qhia rau nej hais tias kuv no no mas kuv yog ib tug poj ntsuam, kuv tus txiv tuag thaum kuv haj tseem hluas hluas lawm. Ces muaj tej tug thaum peb phaum poj ntsuam no mas tsis muaj poj laib coob li zaum no, tsis muaj poj nrauj poj ntsuam coob li zaum no na. Ntawm peb lub zos no ces tsuas yog muaj kuv ob tug nyab thiab ib tug ntxhais, peb plaub tug no nkaus xwb tsis muaj poj laib poj leeg nyob qhov twg li na. Mas Hmoob haj yam tuaj ntoj tuaj thuv them tsis pom qab mus qhov twg ne, tshuav peb xwb ces peb thiaj tsis muaj txiv, peb txiv thiaj tuag lawm xwb. Peb cov no mas puav leej tsis yog poj nrauj na, yog poj ntsuam tag nrho na. Ces thib no na, kuv ruam li uas zaum no cov no mas kuv tuag lawm thiab na. Thib no ces yog hais tias tsis muaj poj nrauj poj ntsuam coob ces yog yus muaj chaw mus txwv ploj txwv tuag tej ces koj mus ces cov txiv neej ntawd ces qhov muag mas tshuav dhia los rau yus xwb na. Ces txawm muaj ib tug txawm xav yuav kuv heev na, xav yuav kuv heev tab sis mas nws tuaj tham kuv tsis kam na. Kuv tsis kam kiag li ces nws txawm tias kam txawm hais tsis kam txawm hais no na. Kuv tsis kam li ces txawm sib npau taws thiab ces nws txawm mus tsev lawm na, nws mus tsev lawm ces Ua cas peb mus txwm tuag los ces kuv hle tau kuv ib lub tsho tshiab zoo zoo nkauj ziab nraum zoov ntag lauj. Hnav mus los txog ces mus txwm tuag los ces txawm hnav ib chim xwb los yuav tsum muab ntxhua ziab no ces muab ntxhua ziab rau nraum zoov ces kuv tsis yaws lauj. No kuv tsis yaws ces ua cas cia tsis pom kuv lub tsho tshiab ntawd kiag li lawm ntag. Kuv mus saib qhuav kuv yuav muab coj los cia no ces cia tsis pom kuv lub tsho lawm. Ces kuv thiaj dag kuv tus nyab uas poj ntsuam ib yam li kuv thiab ces kuv thiaj dag kuv tus nyab ntawd hais tias, tus nyab, es koj puas tau tuaj nyiag kuv lub tsho na no peb tso dag tso luag li no xwb na. Cia li tsis pom kuv lub tsho twj ywm lawm es ntshe tsam yog koj tuaj nyiag pob no ces kuv tus nyab tias, ua yuav kuv niam pom koj lub tsho, kuv niam tau tuaj nyiag koj lub tsho na es tsis pom lawm no. Kuv tias, tsis pom kuv lub tsho lawm na, es kuv lub tsho no zoo zoo nkauj es cas cia tsis pom lawm li ni no ces tus nyab hais tias, tej zaum ntshe koj muab hnav mus txwm tuag es Hmoob pom zoo zoo nkauj ntshe Hmoob tuaj muab nyiag pob no ces peb sib tso dag tso luag li no xwb na. Ces ua cas tau muaj peb plaub hmo tom qab kuv lub tsho rov qab tuaj khaum qhov qub. Ces kuv xav hais tias, es ntshe yog kuv tham tham ntshe Hmoob hnov es Hmoob yeej muab hnav los Hmoob ntshai kuv paub es Hmoob muab xa rov qab tuaj rau kuv xwb no ces kuv muab yaws cia no na. Tej no mas kuv zais tuas nthi kuv lub siab os, tab sis nej pheej tuag tuag ne kuv thiaj muab qhia nej na. Ua cas tag kis kuv mus yaws kuv lub tsho na has coj los tais na has ua ciav kuv txawm mus xuas zog ntawm lub caj dab rub rhe na has ua ciav nplaum ntxias ntawm kuv txhais tes ces kuv muab saib no ces los ib thooj quav ciab luaj nkaus li taub ntiv taw xoo ntawm kuv caj dab tshov. Ces kuv xav ces kuv tias cas ho los ib thooj quav ciab nplaum ntxias li no ne no ces kuv cia muab dawj pov tseg. Kuv rov qab coj mus muab ntxhua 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 ntxhua, ces kuv cia coj los tais cia twj ywm lawm na, tab sis mas ntshe yus twb mus kov tau lawv qhov ntawd na. Ces kuv los ces kuv lub siab ces cia li ywj fab ywj fwj li lawm ntag mas npaum nkaus li ib tug khaub lig es kiv hauv kuv lub siab uas kuv lub plawv na. Kuv qhia nej paub os, nej txhob tuag tuag na. Mas nws tsis paub nyob li lawm ntag thaum ntawd na. Zoo nkaus ib tug khaub lig kiv hauv mas tsis paub ua neej li, ntuj teb rov qab qees hauv tsis feeb meej lawm na thaum no na. Ces kuv muab tham qhia kuv tus nyab ces kuv tus nyab tias nyob tsam yog Hmoob mus khawv koob rau koj, koj mus taug dab npuas no na. Ces kuv mus taug dab npuas ob peb lwm los nws pheej zoo li ntawd xwb, kuv tias cas tsis zoo nyob li lawm tiag tiag. Xws li lub ntiaj teb no, lub teb chaws no es kuv tsis xav nyob li lawm ntag es ywj fab ywj fwj li lawm ntag. Hmo ntuj los qhov muag qhuav qhawv tsis tsaug zog li, ho nyob tsis taus lub teb chaws no li lawm ntag no, tsam no mas kuv tsis paub ua neej lawm no ces lawv thiaj tias muaj ib tug pog npuav txawj txawj saib no ces kuv thiaj li, thaum no ces kuv tsis tshua feeb meej lawm na, mooj yus lawm os. Ces kuv thiaj li mus hais kuv tus nyab na, tsam no kuv tus nyab tseem nyob, kuv tus nyab tham txog qhov no mas kuv tus nyab mas xav luag kuv tas li xwb na ces kuv thiaj mus hais kuv tus nyab hais tias nyab, koj kuv luag wb mus nram Suav no ces nws tias es mus los mus xwb mom no, kuv tias kuv ib leeg xwb koj nrog kuv mus no ces kuv thiaj thauj hlo kuv tus nyab na. Kuv thauj hlo kuv tus nyab wb mus ces wb mus txog ntua ntawm tus pog npuav ntawd ntag. Ces kuv tus nyab mas nws tsis tshua paub lus nyob laj os, paub los puav xwb na. Ces no ces niag pog uas pob yib tab sis mas nws ib txwm nws tsis hais lus pob yib mas nws tsis paub lus pob yib mas nws hais lus nyob laj xwb ces mus no mas koj nqa 20 txhiab nyiaj nyob laj thiab koj yuav ib nyuag kis cov niag txiv hmab qab qab zib mus rau nws xwb os. Nws tsis yuav dab tsi ntau na tus no na ces kuv yuav kiag tau ib kis txiv qab zib thiab kuv tso plhuav 50 txheeb rau ntawm nws lub phaj nws saib ntag na. Mas kuv yeej tsis qhia tias txiv tuag, kuv yeej tsis qhia tias tsam muaj leej twg ua li cas rau kuv no na. Tab sis mas yog tsis mus thim mas tuag thiab tiag no tsis paub nyob ne thaum no. Xav rau txoj kev tuag lawm xwb tsis paub nyob li ne. Ces nws thiaj tias saib dab tsi no kuv tias koj pab saib kuv seb yog vim li cas es ib ntus no nyuaj nyuaj siab tsis paub nyob li lawm, cia li tsis xav nyob hauv tsev li lawm ces cia li ywj fab ywj fwj li lawm xwb tsis paub ua neej li lawm. Ces cia li yuav npam tsis xwm npam li, yuav ua ib tug uas tsis meej pem lawm na no ces yuav npab yuav vwm nkaus xwb zig no no ces nws thiaj li kom kuv mus nyob pem. Ces nws thiaj li saib, ces nws saib tag nrho xwb ces nws cia hais kuv hais tias, koj mam muaj neeg tib neeg ua rau koj, koj tus txiv tuag lawm puas yog no ntag os. Tsis tham tias poj ntsuam, tsis tham tias ua li cas li na, koj tus txiv tuag lawm puas yog no ces kuv tias koj hais li los yeej yog li thiab no ces nws txawm hais tias, koj tus txiv tuag lawm, muaj neeg xav yuav koj heev mas koj tsis kam mas, tsam no mas lawv ua dab rau koj lawm na no lauj. Lawv ua dab rau koj lawm, mas tsam no mas lawv xav yuav koj heev, lawv nyiam koj heev tab koj tsis nyiam lawv, ces lawv ua dab rau koj kom koj twb koj yuav sau nra mus thawj lawv xwb no rau kuv ces kuv tias muaj li ko, muaj li tiag. Tus Hmoob no mas nyiam koj tshaj plaws li na, tab mas hais koj tsis kam kiag ces lawv mus ua dab tuaj rau koj lawm. Mas koj nyob tsis tau li lawm mas koj ua mus ua los ces koj twb mus thawj lawv sau nra mus xwb ntag na no rau kuv lauj. Ces kuv tias yog li no koj puas yuav muaj ib txoj hau kev qhov twg pab tau kuv no ces yog tias koj tsis xav yuav koj tus Hmoob ntawd no ces kuv pab tau koj ntag, ho yog koj yuav yuav ces kuv tsis pab no. Kuv tsis paub yuav yuav leej twg li, kuv tsis yuav leej twg, kuv nyob kuv xwb no ces nws thiaj tias yog li no ces los zaum ntawm no no na. Kuv thiaj li mus zaum ntawd ces nws thiaj muaj ib rab ntxuam los ntxuam kuv lub hauv siab nraub qaum xub ntiag taub hau mas muab tus ntxuam ntawd los ntxuaj. Mas nws ntxuaj mas nws hais ib co lus rau na. Nws ntxuaj mas nws hais ib co lus rau mas nws ntxuaj sab tag tuaj, nws ntxuaj sab tag tuaj. Mas kuv yeej paub hais tias nws ntxuaj mas nws yeej hais tias nws tseg qhov zoo, nws tseg qhov zoo, tseg nyiaj tseg kub, tseg qhov zoo rau kuv. Ho nws ntxuaj ib puas tsav yam kev phem uas luag ua tuaj rau kuv mas nws ntxuaj nws tshem kom tas no. Nws ua lus nyob laj xwb tab nws hais li no na. Ces yog tom qab kuv xav mus yuav txiv no ces kom kuv mus tau txiv nplua nuj txiv txim txiaj xwb, ho kom muab tshem kom tawm kom tag lawv cov lus cov khawv koob no mus rho kom tas no ces nws ua li ntawd rau kuv ces nws ntxuaj tag ces nws cia li mus ua khawv koob rau ob hwj dej ces nws cia li kom kuv zaum sab nrad ces kuv cev tes mus cug na. Kuv cev ob txhais tes mus cug kiag li no rau ntawm uas lub hwj dej na, ob lub hwj dej na, ua phoov tes no mus cug kiag ntag ces nws tuaj pem ntua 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 tas ces tib cuam tuaj rau kuv lub xib teg no ces nws kom kuv nqa los mas ib hnub kuv muab haus ob zaug, haus tag mas muab ntxuav kuv lub hauv siab huv tib si mus ces nws tsis muaj qhov ntawd lawm no. Ces kuv thiaj coj los haus tas ces kuv pheej muab ntxuav, tag kis haus tas los ntxuav kiag kuv lub hauv siab. Thaum yuav tsaus ntuj haus tag los muab ntxuav kiag kuv lub hauv siab mus ces cia ploj zus ploj zus lawm. Ces cia li tsis muaj qhov ntawd lawm ces kuv cia li ntshai kiag lawm na. Mas luag twb tsis yog hais tias, mas kuv paub li lawm mas thaum uas Hmoob tab tom pheej yuav yuav kuv ntawd mas kuv haj tseem hluas hluas ntawd na. Mas Hmoob tab tom pheej yuav yuav kuv ntawd mas kuv tej khaub ncaws mas kuv tsis cia nraum zoov li ntag, tsaus ntuj zuag xwb mas. Thaum ntawd mas peb tsis tau muaj hluav taws xob li zaum no na. Ces peb tsis tau muaj a fais, peb tsis tau muaj maiv kua me da rau ntawm peb ncig vaj tse na. Ces tsaus ntuj mas kuv yawm kuv cov khaub ncaws los cia hauv tsev huv xwb, kuv tsis cia nraum zoov kiag. Ces kuv tsis muaj qhov ua li ntawd, tsis muaj qhov uas yuj xeeb li, xav txoj kev tuag ho tsis xav nyob yus lub teb chaws no lawm ntag, xav mus nyob luag lwm lub teb chaws lawm xwb ntag. Qhov no tus kiag qhov no ces kuv tsis nco qab hlias li ces kuv paub cai kiag zaum no mus ces kuv ntse kiag ces tsis muaj leej twg ua tau li cas rau kuv kiag ho khaub ncaws cia hauv vaj hauv tsev xwb, tsis pub luag ti yus kiag li ntag. Luag hais kom yus mus nraum zoov los kuv tsis mus li ntag. Lawv hais mas yog muaj tej co uas lawv muaj khawv koob zoo mas tsis tas yuav ua li cas no na. Koj mus ti luag xwb mas luag ua tsuag tsuag rau luag lub xib teg mas luag los plhws zog koj sab no xwb ces koj cia li muab luag nco no na. Ces kuv paub cai lawm ces kuv tsis mus nraum zoov li. Luag txawm tuaj nyob nraum zoov luag txawm tham npaum li cas los kuv yeej tsis mus li ho kuv tej khaub ncaws mas suav dua luag rau hauv tsev. Ces kuv lub siab nyob tus yees ntag ces kuv thiaj li tsis tuag lawm. Tej tus txiv neej mas lawv xav yuav yus tiag tiag mas lawv tsim teeb meem rau yus, tab sis mas lawv tias cov uas yus tsis nyiam luag es luag ua khawv koob rau yus no xwb es yus nyiam luag yus cia li mus yuav luag xwb mas tom qab mas tsis tsheej neeg. Nws tsis yog ntawd niam txiv, luag ua li rau yus es yus nco luag yus lam mus yuav xwb mas tom qab mas tag qhov no lawm mas yus muaj qhov sib ntxub no na. Mas yuav yog luag thiab yus no ib txwm yus yeej sib sib nyiam mas thiaj li ho yog li no xwb no ces tsis tag yuav, kho xwb no kho tau. Tsoom me poj niam Hmoob tsim txiaj uas nej nyob nej es lawv xav yuav yus es lawv ua zaj ntxeev es yus tsis kam es lawv tuaj siv tswv yim rau yus, muaj neeg txawj kho na. Kuv kho tau los, kuv kuj raug txiv neej tsim txom kuv tshaj plaws rau thaum kuv tus txiv nyuam qhuav tuag na. Luag ntxias yus npaum cas los kuv tsis mus kuv tsis kam li ces lawv siv ib zaug rau kuv ces kuv paub kiag lawm ntag. Ces kuv muaj ib qho kev kawm rau tsoom poj niam kom txhob tuag tuag. Yog luag lim hiam luag ua rau yus ces muaj lwm tus pab tau yus thiab na. Lwm tus pab rau yus koj mus hnov luag tej tham tias tej tug txawj saib ces tej tug txawj mas koj mus koj tsis tham kiag los lawv yeej paub os. Xyov ua li cas ho txawj tawm rau hauv thiab na, lawv saib ces txawj tawm rau hauv na, ces lawv kho tau yus ntag os. Ces kuv lub siab los nyob tus yees li no ces kuv tsis quav ntsej li, tab sis mas cov txiv neej mas muaj tej tug mas lawv tsis lim hiam rau yus. Lawv nyob ywj siab, yus nyiam lawv los lawv hais yus kam los yus mus, ho yog yus tsis kam los lawv paub tias yus muaj tub muaj ki lawm ces yog yus tsis txaus siab no los lawv hais yus tsis txaus siab no los lawv kuj chim chim lawv kuj cia li lawm thiab xwb na. Ho tej tug mas txawj lim hiam, mas lawv nrhiav kev lim hiam los tsim txom yus kom yus nyob nyuaj nyuaj es yus nco lawv, es yus nyob tsis taus es kom yus tuag rau lawv tes thiaj tsim nyog qhov yus tsis kam yuav lawv no thiab na. Tus me Ntxawm Faj, koj tsis tuag mas koj mloog kuv qhov no. Koj los kho tas mas koj lub siab tus yees mas koj tsis xav kev tuag, koj xav ntsoov rau koj txoj kev mus khwv los tu koj cov me nyuam na. Kuv mas kuv raug lawv tsim txom vim thaum ntawd peb cov poj ntsuam tsawg tsawg tsis coob li ziag no mas lawv xav yuav. Kuv li mas lawv pheej xav yuav rau qhov uas kuv mas ib txwm kuv yog ib tug niam tsev zoo no ne. Kuv yog ib tug niam tsev zoo uas tsis muaj xais tsis muaj lus, tsis mus thab luag nraug, tsis mus deev luag nraug, tsis mus muaj ib lo lus xaiv. Tab uas kuv tus txiv tuag no mas tsis muaj ib qho uas hais tias kuv yuav mus txob tau ib qho plaub los rau kuv tus txiv zaum no mus hais kuv rooj plaub no thiab kuv mus tham hluas nraug thiab kuv mus ua tau ib co plaub los mus es kuv tus txiv yuav mus hais no mas tsis muaj na. Nyob hauv vaj hauv tsev tu tub tu kiv tu me nyuam xwb ces Hmoob xav yuav kuv qhov no nkaus xwb na. Ces lawv ua zaj twg los kuv kuj ua tau dhau tag thiab ces lawv kuj swb kuv thiab. Ces kuv kuj tau lub neej zoo ua, ces txij ntawd los paub lawm ces luag ua tsis tau li cas rau yus. Cov zoo uas lawv ua kom ywj siab xwb no ces koj txawm nrog lawv mus ua si lawm los nws kuj tsis muaj qhov uas yuav ua lwj ua liam uas zoo li ib tug khaub lig es chob hauv koj lub plawv na, kiv hauv es koj nyob tsis tau kiag nkaus ntawd. Cov tsis lim hiam mas lawv tsis ua no lawm. Tej tus txiv neej lim hiam tshaj plaws mas nws thiaj ua no rau yus. Tab mas cov zoo li no mas mus ua neej tsis tsheej neeg na. Twb tsis yog yus nyiam luag ne, luag ua kom yus nyob tsis taus es kom luag tau yus xwb ces tom qab tas tej no ces yus cia khaws ntxub luag kawg lub neej tsis tsheej na. Tej tug txiv neej txawj lim hiam tshaj plaws. Tsoom me poj niam Hmoob uas nej nyiam nyiam mus ua laib thiab nej tsis xav ua neej zoo ces nej ua cas los kuj tau, ho tej tug poj niam tsheej haj mas nej kawm kuv zaj no mus ua mas nej thiaj li nyob taus na. Luag tsim yus tshaj plaws li os, luag ua li cas tsis tau luag ua li tuaj, luag ua li cas ua tsis tau luag ua li tuaj ces tus pog Npauv no thiaj hais kuv hais tias, na, koj mas koj kuj yog ib tug neeg thoo mees tshaj plaws li thiab, mas lawv yeej xav yuav koj kawg nkaus li thiab tab sis mus los tau tsis mus los tau, kuv hais rau koj hais tias koj muaj tub mas koj ib tug tub hlob mas nyob nyob yuav tau ua hauj lwm xwb, ho koj tus tub yau mas tab tom mus ua si xwb tsis tau paub no na. Hais no rau kuv na, mas tom qab koj yuav tau zoo na, koj txhob mus yuav txiv na. No mas koj tus tub mas nyob nyob ces yuav tau ua nom ua tswv lawm no ces hais no rau kuv xwb, qhov nyob mas zoo dua qhov mus. Koj mus mas tej zaum tom qab lawv nyiam koj thaum koj hluas hluas no xwb na, thaum koj laus lawm mas lawv yuav tsis xav yuav koj lawm. ces koj yuav rov qab los nrog koj tej me nyuam xwb mas qhov nyob zoo dua qhov mus nawb. Tab mas kom nyob ntawm koj no, hais no rau kuv os. Ces kuv xav xav ces kuv thiaj li ua li uas nws hais ntawd, ces kuv thiaj nyob no kuv raws li cov lus tiag os. Puag thaum ntawd kuv tus tub hlob ho tseem tab tom mus kawm ntawv xwb na, tab tom mus kawm xwb, tsis paub li xyov tom qab yuav tau nom ua los tsis tau. Ho tus tub yau mas tseem me me mas tab tom mus kawm ua si xwb tsis tau paub, tab sis mas nws tias thaum twg nws loj tiav siab los mus mas nws yuav txawj thim xav thiab koj tus tub yau na. Tab mas zaum no mas nws tab tom ua si na no ces txawm yog li uas kuv tus tub yau tseem me me ces kawm ntawv ces pheej mus ua ua si no, tab tom qab no kuj thim xav kuj txawj xav lawm thiab tiag no na, kom ua tau zoo lawm thiab no ces tej tug tsis txawj no mas tsis txawj na, tej tug txawj no txawj na. Ces kuv lam muab tham ib qho kev kawm es kom hais tias paj faj hnov los txhob tuag rau tej tug txiv neej zoo li no, nws txiv neej liam xwb. Nws kuj zoo kawg nraug kawg li thiab tiag. Pom li uas neb daim uas duab kuv muab tso hauv video no mas kuj zoo nraug kawg tab mas zoo nraud xwb tsis zoo hauv. Nws thiaj tso tau nws tus niam loj pov tseg, nws thiaj tuaj nrog koj ua nkauj ua nraug ces zaum no nws thiaj tso tau koj pov tseg ne. Ces kuv muab tham los ua kev kawm li no rau ib tsoom poj niam, yog nej hnov lawm ces kawm kuv qhov no ua na, nej thiaj tsis puas tsuaj puas nroog rau txiv neej tes os. Thaum txiv neej xav yuav yus tuaj mas txiv neej ua lwj ua liam rau yus lawm. Mas kuv muab tham los xaus li no xwb, peb ho sib ntsib dua mus rau lwm zaj na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ho sib ntsib dua mus rau lwm zaj.